No witam na moim kanale, zobaczcie film program Spices, który miał premierę zaczynający się w 1995 roku, ma po polsku Kagunek i tej serii powstała szkoda filmowa i mówi góry to roku. Liczę, że powstaje piątka sieć, może w 23, może w 25 roku. Na razie nic na ten temat nie wiadomo, na razie mam szkodę sieci. I ten film oglądałem pierwszą część wiecie na TV lata temu. I zaraz przypomniałem pierwszą część tamtych pozostałych i już nie oglądałem tego tam kilka oglądałem. Jak nie wiecie co są pozostałe filmy, a teraz nam wystanie trailer. To jest taki film i akcji i z Bankasa. January, a message from an extraterrestrial source was picked up in the Parkes Observatory in Australia. A new sequence of DNA, friendly instructions on how to combine it with ours. The growth is amazing. The decision was made to terminate the experiment. We have a serious emergency on our hands. I want a team to track her. Hunt her down. You created a monster, now you want us to kill it. We decided to make it female so that it would be more docile. Don't go find control. She'll still be bleeding. So creating like it's not like. I wouldn't hurt you. Yes, you would. Just a little bit. She never does anything. She only has 1,000 eggs. No i film Spices. Jak ustałem się na ten film, to myślałem, że będzie po siebie i taki film szkampowy, ale tak nie jest. Film jest fajnie się to ogląda. Ani razu się nie nudziłem i dwa razy tylko spojrzałem na zegarek i nie jak przy niektórych, co kilka minut się patrzy na czas. Ten film ma swoje przesłany, fajnie się ogląda, trzyma wisa, nie nuzi. Mamy tą dziewczynę, która jest i po oni eksperymentkę robili na takiej małej dziewczynce i to się nie wychodzi, ona ucieka i się zamyna już i ona szybko rośnie, już jest kobietą, no i ona zabija ludzi, żeby wyglądać tak jak człowiek, a w środku to jest ona kosmitką i nam twórcy pokazują kilka razy i jak jest kosmitką, choć tego kakusza nie ma, na finale już mamy jakiegoś porozumowego kosmika i to jest fajne, film i mamy szkalinkę, mamy i szukane tej kosmitki i ona się tam zamienia się z pogadanymi chłopakami i film naprawdę, film fajnie się ogląda, nie nusi, jak najbardziej film jest bardzo obejrzana, jak lubię takie filmy i człowiek, a kosmika, to coś, żeby na to da się myśleć. Wiem, że powstały kolejne części i tamte części i dwójka jest i spoko, czwórka też, ale trójkę oglądam tyle, wygląda się film słabo się prezentował, ale zobaczymy jaka część będzie najlepsza. A ta jest fajna, jak najbardziej polecam i moja cena na jest 5,5 na 10.